si ca m'est tocau fintzas a spendi dinai po mi fai tirai custa fotografia. Bah, custa dda lassu innoi. Aici cussus disgratziaus de neboris chi tengu s'acabant de convinci ca deu so morta diaderus. E chi nat a sa cust'ora? Deu no prexu. Tzia Rosa! Tzia Rosa! Ah, ma cussu est su dottor Presucci, nci dd'agatai a s'ora de beni, propriu imoi ca Pepi Luisu at essiri lompendi cun Michele e Maddalena. Tzia Rosa, ma no nc'est nisciunus! Mi tocat a nci ddu bogai a lestru. Subitu! Eh, brinti su dottori, brinti. Ah, buongiorno, tzia Rosa. Eh. E ita cosa ca Maddalena no est bennia meda? E te no intendiat oi, eh? Eh, nossi, Maddalena no nc'est. Dd'apu mandada po una commissioni pretzisa. Ma fusteti, su dottori, ita spantu beniu? Cumenti, poita seu beniu? Eh. Ma ita tenit? Parit chi apu unu fantasma. Deu? Eh. No, cussa lassu sa di fra pagu a chini nau deu. Ma custa borta ci dda passada chi a m'essi torrau oi. Antzis, a nai sa beridadi, mi seu fintzas spantau ca totu sa cida no m'at a tzerriai a dottor Maccioni. A chini? A dottor Maccioni, su dotori chi m'at sostituiu. Ah, su sostitutu. Su sostitutu, tzia Rosa. Castiri, su dottori, a nai sa beridadi no femu pentzendi ni a Macionis e ni a Giarretus. Ma fusteti propriu oi depia benni su dottori. No podit torrai mancai crasi. Cumenti at essiri? Fusteti m'at sempri alloriau sa conca po benni a innoi dogna dì a dda visitai. E immoi, chi torrat pustis de una cida, agiumai mi nci bogat. No, segundu mai, su dottori. Est ca de unu pagu de tempus m'intendu propriu beni. E duncas, chi fusteti tenit pressi, tenit atras visitas de fai, cumprendi? No, ndi tengu meda prexeri ca fusteti starit beni, però immoi ca nci seus, una visitedda dda feus a su propriu, eh? Eh, ca no ddu fait nudda. Tocat ca Luigina Pizzicorru at essiri abetendi. E nci at abetai, at biviu centudus annus, gei no s'at a mori propriu immoi, no? E su dotori no si scit mai, eh, pagu sigurus seus. Ah, custu gei berus po totu, eh? Tocat, senza si, beh. Oi oi. Neri, tzia Rosa. E custa fotografia? Ah, est ca e depu rinnovai is documentus. Ah, est propriu una bella fotografia, eh. Eh. Però, scusimi tzia Rosa chi si ddu nau, eh. Parit propriu de cussas chi si ponint Po sa lassa in Campusantu. Beru su dottor, propriu su chi 'olemu. Ah, immoi bastat tzia Rosa cun custus sciollorius, eh. Va. Cumenti si depu nai fusteti ca starit benissimu e dda depit acabai cun custus sciollorius. Gei nci at essi tempus po sa lassa in Campusantu. Immoi pensa a rinnovai documentus. Si, si su dottori, però nc'est pagu tempus. Cumenti nc'est pagu tempus? Su municipiu serrat a sa una e mesu, nai ca nc'at a curri. Tocat senza siga mo ascurtaus is prumonis, eh? Prima s'unu e poi s'atru. Provit a nai ita tres. Ascurti su dotori, potzu nai diretamenti sessantasesi o? Aici ddus controllai totu de paris e feu prima. Mi fait prexeri a ta biri aici spiritosa, eh? Oh, immoi est totu a postu, eh? Immoi controllaus su coru. No, s'atru. Eia, abetti. Deu dda fai a lestru. E tenga passienza, deu seu becitedda. Oh, fatzu controllai a mei. Ma, tzia Rosa, ita chi at feti calancunu strapatzu? Poita? Su coru est unu pagheddu accelerau, eh? Si biri ca tenit pressi su purmoni. Ma ascurti su dotori, tocat, lasseus aici, ah, poi. No, immoi depeus misurai sa pressioni. No, no nci nd'at bisongiu. Eh, chi si ddu nau deu ca andat totu beni. Balla, oi tenit propriu gana 'e brullai, eh? Giai giai sa canti ddu crei ca no at a visitai. Eh, e a canti ddu crei ma no ddu crei totu ca tengu pressi. Uff, est cosa de unu momentu. Ma ddu scit ca oi t'agatu unu pagheddu stravanada. Eh, va. Ma est sigura ca s'intendit beni? Casti su dottor, ma est stetia mellus, eh. E ca tengu pressi, si dd'apu giai nau. E ita tenint is pipius prangendi? Balla ca ci podis scummitti puru ca funt prangendi. Oh, sa pressioni puru est a postu, eh? Oh! Ecco, benissimo. Intzandus su dottori. Toccheri, si biu sa cida chi intrat? Ma e no li mancat ne mexina? No, si no si ca ndi tengu. Intzandus su dottori, podit a torrai, eh? Ma tzia Rosa, ascurti, a mei oi non balit mancu fustetti, eh? Ascurti, e ca oi seu deu, però no potzu essiri deu, ma pustis nci torru a essiri deu. Boh, deu non ci cumprendu nudda. E Toccheri, si ddu spiegu un'atera 'orta. No, ma tengu tempus, nerimi totu. Toccheri ca Luigina chi si abetendi. E già Petra, nerimi totu. Su dottori depit andai a gabinetu. E non mi ndi andu, adius. Serri fustei. E serru deu. Ma castiais, est sempri impressiu e propriu oi depit pigai una sciapidoni e custu. E giai trigadiu, cuddus depint essiri arribendi. Toca ca andu a mi cuai. Mestu, brintai, est mellus chi no si biat nisciunus. Ma ma poita s'at fatu benni inderetu beni? E senza passai mancu pagu pagu a Campusantu a biri a tziedda, mischina. E fendi totu su giru mannu de sa bia, totu a pala a pala, a iscusiu de totus. Po immoi est mellus chi no si fatzeis biri in bidda. Arregorai-sì ca bosatrus festis secuestraus. Ma tui as nau ca no ddus as itzerriaus is carabineris e duncas de custa cosa no ndi scit nudda nisciunu. Certu, est berus, però est mellus a si pigai su siguru. E poi nc'est un'atra cosa de fai a lestru e sentz'e perdi tempus. E ita? E gei si ddu nau luegu, su mozi est tzessi, ma da sei acqua, torras. Oh, mi fait prexeri. Basta chi est fendi, oh. Sì. Deu ancora non ddu potzu crei. Ma casi. Ma cument'est chi est morta, tzia? Si dd'apu giai nau. Su primu atzìchidu est stètiu candu at intèndiu su bidri segau. Ah, e s'est atzicada po su sonu? Certu, po su sonu! Ma puru poita bidri costat. E gei ddu scieis ca tzia Rosa, insoma, non est chi tanti meda a spendi su dinai. No, no, nareus ca fiat pròpriu asurria. Ecco qua. E o Micheli, immoi tui puru, sa bon'anima, eh! E a pustis candu at lìgiu su billetu, su corpu 'e grazia, de pigai a gana mala, at furriau is ogus a pitzus e nci arruta a terra. Morta! Morta! Mischina, tzia. Ma tui dd'as tzerriau su dottori? Eia, seu andada currendi. Ma candu arribau non nci fiat prus nudda 'e fai, cudda sirena fulminante at nau su dottori. Però si depit consolai, cudda issa est morta senza sunfriri. Tzia Rosa! Mischina tzia Rosa. Nosu no dd'olemus custa disgrazia, no? No, certu ca no, no, olemus fai una brulla, eh! Una brulla! Sa brulla però s'est furriada a disgrazia. Ma non podit essi. Gei dd'eus fata bella, cessu cessu, gei dd'eus fatu cussu dannu. Certu ca depit tenni unu bellu pesu sa cuscienza. E ita 'olit nai immoi? E mica dd'eus bocida nosu sa tziedda, e est su coru chi s'est firmau, e ita nc'intraus nosu? Su coru s'est firmau po s'atzìchidu e duncas sa crupa est de bosatrus. Ma ita crupa ndi teneus nosu, chi issa teniat su coru debili? Ita crupa ndi teneis? Sa crupa est totu de bosatrus, poita chi no estis fatu su chi eis fatu, tzia Rosa ma fiat ancora bia! Ma nosu su. No s'eis a crei de si ndi sciacuai is manus aici, no? Su fatu stat ca tzia Rosa est morta po s'atzìchidu e su fatu est prus forti de su ferru! Ma no est berus, eh? Su coru de tziedda s'est frimau e nosu ita c'intraus? No c'intraus. Micheli, lassa stai. Maddalena tenit arrexoni. Sa responsabilidadi de su chi est sussediu sceti sa nostra est. Ma càstia. Ma e immoi ita podius fai? Si podiat torrai agoa? Ascurtai a mei. Bosatrus 'oleis diaderus domandai pedronu a tzia Rosa? Certu ca 'oleus domandai pedronu, no? Càstia. E depeus sceti pregai chi issa si 'ollat pedronai a nosu. Insaras chi seis diaderus pentius de su chi eis fatu, nc'est sceti una manera po sciri chi issa si 'ollat pedronai. Cumenti? Là va, deu pagu ndi sciu de custas cosas. Però a su chi m'at nau sa bixina, tzia Netta Anziconi, issa invecias ndi sapit. Fintzas a s'otu dis, s'anima de sa morti. morta abarrat totu gira gira in domu sua, prima de nci atziai a celu. Luisu, deu timu! E oi, fait giustu giustu otu dis chi sa mere est morta e duncas seus ancora in tempus. Ma in tempus poi? In tempus po chistionai cun sa bon'anima. Po chistionai cun sa bon'anima? Si, si. Ma ita ses nai? Ma cumenti feus a chistionai cun s'issu? Apu pentzau a totu deu. Tzia Annetta m'at spiegau cumenti si cuncodrant custus atobius po chistionai cun is mortus. Is sedutas ispiriticas! Ma magari, ma cussus chi sa genti si ponit totu a giru de una mesixedda? Si, si, propriu custas. Labai, deu gei no nci 'olemu crei. Però, de cara m'at contau ca potzu chistionai cun sa bon'anima 'e sa mamma, mi benit a marolla a ddu crei. Ma siai, eh, cussa ddas tenit totu. Est pallera, trodiona, imbidiosa, fintzas traitora, eh. Però, fora de cussu, faulas no ndi narat. Ah, e duncas ita as a bolli nai. Ca nosus Eh? si poneus in giru de una mesa, Toca. tzerriaus a tziedda e. Eh, non è che siat diaici facili. Nci 'olint certas cosas e bisongiat sciri cumenti fai, de chi no, su spiritu no essit a chistionai, eh. Ma ascurta, una seduta spiritica, ma ma tui ses sigura de su chi ses narendi, Castia? Lei custa cosa. Castia, nosu cun is bruscerias no nci eus tenni nudda a che fai, eh? No, no. Ma castiai ca deu ddu seu narendi po su beni de 'osatrus etotu. No est nau ca 'olit domandai perdonu a tzia Rosa. E cussu giai, ma però. E insaras custa est s'unica manera de ddu podi fai. E poi nc'est un'atra cosa de fai. Ita? Chi s'est diaderu pentiu de su chi est fatu. E tzia Rosa est disposta a si pedronai. Si at a podi puru scoviai innui est chi tenit cuau su dinai. O si ti ses scaresciu ca ddu sciera sa sceti. Est berus. De chi no cussu dinai at abarrai pudesci in su corru 'e sa furca innui est cuau e nisciunu si nd'at a podi gosai. Una lastima. Però arregodaisì ca depeis essi pentius de diaderus, eh. Labai ca issa immoi bit totu e scit totu, is animas no si podint cullunai. Castia, Maddalena, nci podit contai puru ca seus pentius de su chi eus fatu, eh. E chi diaderus si podiat torrai a coa, castia. E chini mai at a crei ca sucediat unu dannu diaici. Maladittu su momentu e chi s'est beniu a conca cussu machìmini. Po cussu depit domandai pedronu, però tocat a ddu fai oi, poita crasi podit essi tropu trigadiu. Arregodaisì su chi s'apu nau a primu, s'anima de sa morta abarrat totu gira gira in domu sua, prima de nci atziai a celu, e oi est s'ùrtima dì. Ma ascurta, ma insaras, ma insaras chi est diaici non non nc'est de perdi tempus. Ma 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 dda podeus cuncodrai immoi etotu custa seduta ispiritica. Si si, deu seu pronta. E bosatrus prontus seis a chistionai cun tzia Rosa? Prontus seis? Certu ca seus prontus. Tui naras su chi depeus fai, eh. Duncas, immoi si ddu nau. Anzi, po mellus siguresa si ddu fatzu nai inderetura de tzia Annetta, ca dda tengu arrecumandada de benni a innoi. Anzi, immoi provu a biri chi no siat giai lompia puru, abetai pagu pagu. Pepi Luisu, oh Pepi Luisu! Deu timu! Oh Micheli, a nai sa beridadi unu pagu timu deu puru, però, però, tengu fiducia a su chi fait Maddalena, ma dda bia, Ita arratza 'e femina abili e determinada, oh! At pensau a dogna cosa, at pensau. Su nai ca no pariat, e invecias. E ciò, era già abetendi in fora de sa porta. Bongiorno a totus, a bius e a mortus. Bongiorno, tzia Annetta. Eccu, tzia Annetta, deu ddus apu nau de sa chistioni, però est mellus chi si dda torret a nai vostè puru. Andat beni. Ah, ah, si ddu sa de is otu dis? Ddus apu nau totu, ma issu 'olit sciri cumenti depit fai po fai sa seduta ispiritica. Bosatrus fadei cumenti si nau deu, e eis a biri ca at andai totu beni. Duncas su chi apu cumprendiu, bosatrus 'oleis chistionai cun sa morta po dda domandai perdonu. Giustu? Giustu, giustu, tzia Annetta, propriu aici. Ma insaras sa cosa est facili. Ah no. Bastat una seduta spiritica semplici cun d'una mesixedda a cuatru peis e duas candelas. Intendiu? Ma dea stupiat, mi arregla cussu dinai. Ah, vai ca dopo sceti nova si podit donai unu cunsillu, no ddu fatzu po dinai. No, si, tzia Annetta, no est po cussu, su fatu est ca tzia Rosa teniat su dinai cuau e mo ch'est morta iat a bolli sciri innui est, po ndi ponni intr'e possessu, cumprendiu t'ai? Ma insaras si nc'est in mesu chistioni de dinai, sa cosa unu pagheddeddu prus trobeddosa. Ah no? Candu est aici nci 'olit una seduta spiritica cun d'una mesixedda a tres peis e una candela sceti. Ma ascurti pagu pagu, cumenti est custa cosa? Prima ca fiat prus facili nci 'oliant cuatru peis e duas candelas e imoi est prus dificili, bastant tres peis e una candela sceti. Ma certamente, cantu prus dificili est, prus pagu cosa nci 'olit. Oh, ca bosatrus de custas cosas non ndi scieis, lassai a fai a mei. Ascurti pagu pagu, ma po chistioni cun tziedda, cumenti depiu fai? Bosatrus preparai sa mesa cun sa candela alluta, si setzeis. Vabbè, est si ddu ma custu no cumprendit nudda. Dunque, si setzeus, aici, e poi. Ascurta. Si poneis is manus in pitzu 'e sa mesa. E m'arrecumandu, custa est una cosa importanti meda, is manus si depint tocai a pari! Ma io non so arrivau, in mesu a circai una mesixedda prus pitica. Candu seis prontus, itzerrias a tzia Rosa, issa s'arrespundit. Ascurta. E intzandus dda podeis domandai totu su chi 'oleis. Eis cumprendiu? Che mi parit chi si potzat fai custa cosa. E certu. Andat beni, insaras. Deu immoi mi ndi andu e bona fortuna. Cumenti? E nosu immoi ita feus? E no abarras cun nosu a fai sa seduta spiritica? No, est mellus chi siais a solus. E poi depeis chistionai de cosas arriservadas. Oh, ca deu non nci fatzu nudda. E ma nosu non Madalena chi scit totu, fadei cumenti si narat issa. Scit totu issa. Adios a totus, a bius e a mortus. E adiosu, tzia Annetta. Andaus, guarda cun no. Adiosu, tzia Annetta. Gràtzias de totu. Chi si ddu fatzu sciri, trancuilla, trancuilla. Adiosu. Nd'eus a cuncodrai custa cosa. Duncas, po primu cosa, anda a pigai una candela. Eh, e poi s'atra cosa depeus cuncodrai. Custu. Dai, dai, deu so giai timendi. Eh, eh, eh. Eccu sa candela. E immoi ita ita E immoi nci 'olit sa mesixedda. Pepi Luis, a su prexeri, bai a cuxina a ndi portai una mesixedda. Giai andu deu, eh. E tui, lavali sa lua, agiuda a mei a spostai custa mesa, ca no ponni sa mesixedda a tres pes. Cun mei tui. Aici. Aici. Là, eccu no. Custa andat beni, eh? E no ca no andat beni. Cumenti? Tzia Annetta est stetia precisa, nci 'olit una mesixedda a tres pes. Eh, ma a tres pes non ndi teneus, sceti a cuatru, eh, ita depu fai? Ma cuatru no fait. Cumenti? Tocat a dd'agatai una mesixedda a tres pes, de chi no la no si podit fai nudda, eh. E immoi no dda circaus una mesa a tres pes, nosu. Ma, ascurta, o Pepi Luis. Eh. Ndi 'ogaus unu. Si. Beh, ndi 'ogaus unu e diventat una mesixedda a tres peis. Ma cumenti feus, ma senza de unu pei sa mesa est zopa, no abarrat a strantaxu. Eh, dd'aguantaus nosus cumenti si setzeus e no nci arruit. E toccat chi no nc'est atru modu, fait mancai diaici. Ndi bogas unu pei e si setzeis e dd'aguantais. Mi naras aici tui. E tocat ca ddu fatzu. Michele, agiudami, ca ses. Bai circa unu marteddu ca circaus de ndi bogai custu. Ita pagu pagu. Fai ca ndi bogas su pei. Custu est mesu stasciarau. E insa bogai. Dd'agatas unu marteddu, Michele. Ah, là, oh. No. Poni. Innoi de custu. Eh, allua, Matte, no dadi ddu asuta. Eh! Immo, ma là ca ti trubidia adesso. I trubulitti quando dadi ti cresciu, capito? Vai, ti fallu piau, cammina. Tui ci non li da pistau, no? Toccada. Va bene, di aici. Eh, va, cosa ci dai? Cesso. Aici andà bene. Andà bene. Poi, se sei sì, e ci do quante cosa. Poni dunque, aguanta. Gesù, Cristo mio, ah. Gesù, aguanta, si pensa. Ti sei inquadrato. Non scio che non rispondi, sta bene, non scio. Pronto, sì. Giannetta no, che, che è facile. Non è che funziona. L'ho visto. E a dire che funzioni però. E non sa luce candela e sa luce oli cristiano. Sa luce candela e si oli cristiano. Si oli In cristiano. sala c'è. C'è vari cavoli questione. Basta che si narra cosa vuoi. Pronto, sessi. Non è mano sa canta san messa. Si Allora. debiti tocca Ah, aici andà bene. Eh. E moglie. Ah, Dio, santo te. Ah, in realtà. Chi ne esti? Sei su dottori! Ehi, su dottori, questo non ci vuole. Ma quindi che dito, te meglio che non si via su dottori, si sono cose. Ci, ci do sa mesi c'è da intro. Ottengo. Ehi, squattara, mi vieni da presto questo? Io, con il Subito! C'è subito Eh, buongiorno, su dottore. Buongiorno Maddalena. Sì. Eh. Ma, sono tornato, poi tornare questa fotografia di Zita Rossa. Appena mi si accatta che viene in borsa, sono cuto per tornare. Ma non c'è sti? No, sì, non è stindom. Non è stindom. No, sì. E a noi sta andando noi? È una questione longa. Ah, c'è peso che devi andare al municipio. Avi. Eh. E che mi va rispanto che non sei andando in musua. Eh. Non mi va rimanco vero, su. Ah, manca. Su dottore, Eh. buongiorno, eh. Eh, buongiorno. E dai, che non ti va di vero, su, eh. Cazzo a Rosa non sei andando in musua, eh. Su dottore. Ma no, sicuro non si va di vero, su. Eppure. E chi non si deve essere mai pensato una cosa aici, eh? Sta vita. Ah, se io tornavo, tornai questa fotografia di zia Rosa. Appena mi si accatta in sa- che viene in sa borsa, ha pensato senza di gusta non si poteva in nulla. Come fai nulla, su dottore? E la parla, sta cosa, metà di aici a metà, di parla, da come? Certo, questa fotografia ci ho, vedi. Certo che c'è da volle questa fotografia, che non mai. No. Certo che ci ho questa fotografia. E ci per riconoscerti tutti. E sparetti pure. Certo. Poi sparetti, sì. No, sì, su dottore, sistema tutto, fotografia tutto usato, è tutto a posto, tranquillo. Ah, è già tutto a posto. Sì, tutto a posto. Meglio studiare ci Sara, sa. È proprio una bella fotografia. Ah vero? no, da bellissimo. Pare proprio che per un ventassatro Ah no, va bene. zia Rosa disattiva forza e si pone la questione con noi, su, eh? No, sono pronto ad ascoltare, vero, su Papi Luis. Certo, certo. Sa, Sara, sa che tutto a posto, devo pure andare, eh? Dopo, addio. Addio, eh? Addio, su dottore, addio. Addio, su dottore. Tocca, torna in Sara, sono tornato a comprare questa cosa. Torna a comprare Di loro sa mesi c'è. Oh, mica sa mezza, che sei tutta lua. Sa candela stinnia sa parlata, eh. A parlare a luta? No, io sono studiata la volta, sa torna da tornare a lui. No, tu sei. Questa cosa pure a volta se che non frega da voi, da questo mi pare di. No, dai. Aici. Oh. Mia. Se a Rosa non le E questione. monocristiana di brutto Se a Rosa non le questiona. Se a Rosa non le questiona. Ah, ma con male, dai. Ok. Pronto, stesso. Ti metti, se. Buoni mano. Ah, sa, ti metti brutto. Buoni mano. Pronto, stesso. Ma de chini est mortu? Oh, za Pedrona! E depat scoviai totu, fintzas che su dinai! Spiritu de tzia Rosa! Est ancora custa domu! Seu innoi. Ca su spiritu si ndi bolit andai! Ma si intendit diaderus? E certu chi si intendit a forti e de s'alluta custa cosa, o no dda intendit? Mammina, 'olit fai is cosas, pisciali ses, Pesa sa mesa. Cessu, cessu, a bregungia aici. Però su dinai ti ddoi, sa no? Ani innoi. Su tuponi innui est. No ddu sciu, no nc'est andau. A nui dimoniu ci depiat. Mi dd'at pigau issa, mi dd'at pigau. Eh, mi dd'at pigau tzia Rosa, cali ca sa candela parrit alluta. A nui dimoniu ci depiat. Non ndi dda sturaus. Prontu ses. Spiritu de tzia Rosa, est ancora in custa domu? Duncas, chini mi circat? Ai Laddan. Seus nosu, su tziedda, Pepi Luisu cun Micheli. Ah, immoi no seis prus anonimus. No, no. Ma come? Ma tui scis giai totu. Certu ca sciu totu, is animas sapint dogna cosa. Ma tzia Rosa, nosus bolemus fai una brulla, eccu. Una brulla? E fiat po brulla chi mi 'olestis intrai in s'aposentu miu a su noti, po mi nai o la porzu o la figu? Oh, tziedda, ti ses sballiendi. Cun d'una mìgia velada in faci e cun sa scupeta de Giginu Sirboni. No, tziedda, no seus nosu cussus, eh. Micheli, basta dai, ma dda cumprendu ca tziedda immoi scit totu, issa bit dogna cosa, scit dogna cosa, scit. Come ti fai pedronu, tziedda? Nosu no bolemus chi bi sutzedit custu dannu. Eh, ci depestis pentzai prima. Immoi est tropu trigadiu. Tziedda Rosa, tui, tui immoi bis totu e scisi totu. E duncas, mi podis crei chi ti nau ca nosus seus pentius de diaderus de su chi eus fatu. Est tropu facili a si pentiri a pustis chi sussedint disgratzias. Ma tziedda, Tui si depis crei a nosus, nosu no bolemus. Deu ci potzu puru crei ca no bolestis a mi morri, ma custu no cambiat is cosas. Bosatrus seis responsabilis de su chi est sussediu. Ma no est berus. E intzaras arrespundei a mei, chi deu no fessi morta, emu pagau po si fai torrai a domu. Immoi bosatrus festis pentius de s'imbrogliu chi eis fatu. Oppuru festis giai spedritziendi fadendi festa? No arrespundeis, a no? Poita sa beridadi, cumenti apu nau prima, est tropu facili a si pentiri a pustis candu sussedint disgratzias, chi inveci si fessit andau totu cumenti est cungenniau, immoi festis bellus e trancuillus cumenti e nudda. Però s'atzioni chi eis fatu sempri cussa abarrat. Su chi cambiant funt is conseguèntzias, a cussas si depit pentzai, sempri. Tziedda, Castia, tui tenis arrexoni, cussu dimoniu 'e dinai a nosu s'at srupau, si nd'at pigau su sentidu. E immoi, Castia, no eus a tenni prus paxi pensendi ca po crupa nostra tui Tui non ci ses prus! E ita podeus fai, podit domandai Pedru? Po primu cosa studendi cussa candela ca ci no praxit a nudda. Eh, tzia Rosa, custu su allochiau ci at boliu a sa mesa e su tupone est sparèssiu. Prendemus su fradi. Eh, tzia Rosa, deu creu che Pepi Luisu e Micheli siant pentius diaderus de su chi ant fatu. In fundu fundu custu est de coru bonu. E chi una borta ddus at stratallaus, su neboris, dd'at fatu po su beni insoru, po caminai s'arruga dereta. E poi cussu deu puru domandu pedronu po issus. Madalena, tui ses stetia sempri leali cun mei, mancai calincuna borta t'apu malatratau. E sa mei, a. A sa beridadi de custa la prima borta, eh? E un'orta in prus, una de mancu. No, deo li ponner pettia cun d'unu spiritu. No, si, Pedroni miu. Deo però ti 'ollu beni cumenti a una filla, poita ses seria, onesta e bona mere domo. Deo so pronta a si 'onai su pedronu miu. Però bosatrus depeis giurai de fai su chi apu sempri predicau, si depeis coiai e pesai duas bellas familias. Tziedda Castia, deu, deu seu prontu, eh, ddu scis, poita immoi seu cumentzendi a cumprendi tanti cosas, scis. Eh, deu puru ti promitu ca mi circu una femina bona po mi coiai. Anda beni. Però de custa giura chi eis fatu, 'ollu chi ci siat unu testimongiu, po si fai rispetai s'impegnu chi si seis pighendi. E chini podit essiri mellus de su predi chi s'at a depi coiai? Madalena, E ca in s'arruga ddu est Maria, manda a tzerriai a don Agostinu chi fetzat su prexeri de benni a beni. Ma, o tzie, cumenti fais a sciri ca in s'arruga ddu est Marieddu? Ah? Ses prus tostau tui de una cotzina 'e tzinnibiri. Apu nau ca is ispiritus scint dogna cosa. Toca, Madalena, bai. Seu andendi, sa. Ascurta Madalena, mi ndi canti custa cosa de. Aguanta sa mesa. Oh, scaresci de ti sei ca ponet tres peis sceti custa cosa. Mi ndi seu scaresciu po pentzendi atra cosa. Cosa fa su. Lassada stai, a volte chi no. No da volti. No. La Scusami, oh, zie. Scusami, zie. Oh. Ziedda, scusami. Ehi, tocca di intendi. Ti posso domandare una cosa? Tocca innantis. Deo, insomma, ecco su. A me una cosa aici non mi è mai capitata prima di oi, non hai a chistionai cun unu spiritu chi arrispundit. Tui giai m'as cumprendiu, berus? Certu ca t'apu cumprendiu. E abarra siguru puru ca custa cosa no t'at a capitai mai prus. Ci podis contai puru. Ma a insaras 'olit nai ca ca sa seduta spiritica est arrennescia diaderus. Castia mellus de aici no podiat arrennesci. Ah, Madalena, Madalena! Eh! As intesu? Eh! Sa mesixedda a tres pes at funtzionau diaderus. A bortas no est facili cumprendi su chi si sussedit in ananti. Si parit una cosa, invecias. Deu, a nai sa beridadi, ci non ci creu. Eh? Invecias sa neta vitziadora, dda connoscit diaderus custa. As biu? E immoi però at imparau a tui puru. Ma deu cust'arti cumenti naras tui, oi totu dda lassant avanti. Eh, ma cumenti? Castia, no de mai prus, nci seu pentzendi pagu a custas cosas. E immoi mi Podit essi Don Agostino. Ma ingata. Rinti, Don Agostino. Certo chi ci sta Tranquillu. E benis. Siat lavau Gesù Cristu. Sempri siat lodau. E ite custa chistioni? Ti cand'est custa cosa ca deu dda seu timendi. Timendi. Prima gi no. Po ca nc'est a foras. Ite custa chistioni? Ah eccu, Don Agostinu, scusa, est ca ca nosus eccu 'olemus su dinai de tziedda Rosa, berus, e immoi issa est morta e e su billetu scritu cun is literas de su giornali e ca si ndi podit segai su tzugu. No, custa tui sceti! E sa pedra in sa ventana, su birdi segau. Ma ita totu seis sciolloriendi? Si podit isciri! Don Agostinu, sa chistioni est ca tziedda Rosa est morta po crupa nostra, eccu, e nosus immoi boleus domandai pedronu. E po cussu chi cuncodrau custa seduta ispiritica? Si, si, propriu po cussu est chi dd'eus fatu, si. Po ddu nai, ma su spiritu de tzia Rosa arrespustu s'at? Don Agostinu, at arrespustu. At arrespustu! Issa s'at nau S'at nau ca 'oliat a tres peis sa persona. Issa s'at nau ca est disposta a si pedronai, però. Depeus fai giura ca si coiaus e poneus sa conca a postu cumenti issa at sempri predicau. Aici andat. Si, si, propriu aici. Andat beni meda. Insaras deu so innoi seu prontu a iscurtai custu giuramentu. Però a nai sa beridadi Tia bolli intendi deu puru sa boxi de tzia Rosa, sempri chi siat giru a giru peri custa domu si cumprendit. No si ghetat chi siat tanti facili, no? Ah no? Est una cosa troveddosa cussa. Veru Madalena, ca tui gi ddu sciis. Deu inveci creu chi su spiritu de tzia Rosa bollat chistionai, berus? Seu innoi. De sa cuna. Don Agostinu, immoi Luisu e Micheli promitint ca s'ant a coiai e ant a pesai una bella familia e fusteti depit essi testimòngiu. Andat beni, tzia Rosa, insaras deu so innoi E seu prontu a iscurtai custu giuramentu, tocat intendi, no? Deu giuru ananti de su spiritu de tziedda Rosa. E lassa perdi custu. E de sa presenzia de don Agostinu, s'intendit? Si cumprendit, si cumprendit. Ca m'apu a circai una femina seria e chi est bona e mellus puru po mi coiai, don Agostinu. Andat beni, andat beni. Tocat ca 'ollu intendi a tui. Deu puru Giuru ananti a su spiritu de tziedda Rosa e a sa presenzia de don Agostinu ca m'apu a coiai cun d'una femina seria e onesta e finzas bellixedda meda chi mi torrat ca eia mi tengu idea deu. Aici. Ma deu immoi apu ascurtau custu giuramentu E su giuramentu chi eis fatu, arregodaisì ca ddu depeis mantenni. Tendiu dd'as? Certu, certu. Ma immoi chi est totu a postu, deu mi pentzu chi siat s'ora de a fai cancunu miraculu. Ita ndi nat tzia Rosa, ddu fadeus? Si, si, don Agostinu. Creu chi siat lòmpia s'ora de resuscitai. Eccu su nou. Abarrai trancuillus, ca no nc'est nudda de timi, trancuillus abarrai. E ci dd'at fata bella custa cosa. E dammi dopu coiai custa. Oi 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 oi. Aguddatu. Su coru. Torra a pisciare. Oh, tzia Rosa, una cosa aici non mi dd'ia essi mai cretia. Omini de coia. E certu ca mi bieis, seis isciolloriaus ma no seis mancu tzrucus. Da pregunta, da pregunta. Ma tui, e comu tui podis sbrocai is cosas? Certamenti. Sos spiritus no tenint croppu e no podint tocai nudda. E deu inveci si potzu tocai totu. E ti potzu donai fintzas una tzucada chi no t'acabas de fatzu scippu. Ma deu no ci creu. Ma era custa! È veru, è per lui! Scusami, possibili custa cosa però? Ma possibili che non comprendi? Ma comprendi ita? Ca tzia Rosa est bia, bia totu una tassa, po si fai cumprendi su machimini chi si cumprendi a custa cosa. Siete via! Eh, via, eh! E insaras! Ma insara no s'est morta! Zietta! E via! Zietta, e via! E Micheli, zietta, e via! E via, zietta! No est morta! Allora così e via, zietta! E via, zietta! E via! E via, e via! Chi cosa? Però zietta! S'est fattu mica una sprama però! Ma insaras! No est beru nudda de su spiritu chi abarrat totu dì in giru po sa domu. Volenteria funt! Certu ca no est beru! Funt totu imbroglius po si nd'aprofitai de chini nci creit o de chini nci 'olit crei a custas cosas. Mali! E ca nc'est tropu genti chi si nd'aprofitat. E ti fant cumprendi su chi no au. E inveci de s'arremangai is manigas e de ddus afrontai is problemas, est meda mellus a crei a chini arrisolvit totu e totu totu. E no! Ma meda bortas, e su prus de bortas, no est aici. No no! Ma Peppi, ma insaras? E insaras sa seduta spiritica? Una tontesa! Sa mesixedda a tres peis? Una tontesa! Sa candela? Un'atra tontesa! Ma cali seduta spiritica? No deu cumprendi ca fiat totu falas po si fai ziccai. Ah, duncas, tu no ses avesa a chistionai cun is mortus? Ma ta mi circas a chistionai cun is mortus chi femu dipendi prus de bosatrus. Ma e fusteti, don Agostino, sciei totu e at partecipau a custa trassa. Scusaimì, una piccola bugia a fin di bene. No est sussediu nudda. A bortas nci 'olit cussa puru. E da poi chi no seis a ponni miga miga cun mei. Oh, segundu mei, don Agostino, su prexu de sciri ca tziedda est bia est tanti chi serbit sceti a ringratziai, don Agostino. Ddu creu deu, va. Però, curiosidadi, ma Chini est chi at tramassadu totu sa cosa? Comenti? Candu festis determinendi sa chistioni, Madalena s'at intendiu. E duncas si beniat luegu a mi ddu contai. Eh, labai ca dd'at fatu po su beni 'e osatrus, eh, po no sussedi diaderus calincunu dannu mannu. E poi impari si cumprendit, no consuminau sa trassa, eh. Cosicché tui as fatu totu custa bella trassa? Ah, balla! Oh, ma tui scì ca ses stetia brava de diaderus. Oh, mi che, nci deu seu ingurtiu cumenti nudda su chi s'at contau, eh. Ses propriu una femina inginniosa, eh. Oh, però. Basta chi no ti dda pighis sa fizia a contai faulas, eh. Ah, casta, Pepi Luisu, mi podit crei puru, est sa prima e s'ùrtima borta. Ah, sara, sara. Locai, locai, imoi chi est totu crarau. Deu mi ndi potzu andai puru, beru? No, si, don Agostinu, nc'est ancora una cosa de sistemai, interessat fusteti puru, stendi pagu pagu. Sissa. Deu. Senza si, insaras, don Agostinu. Deu seu cun, ndi tengu meda prexeri ca s'est pentiu su diaderus de su chi eis fatu e sa letzioni dd'eis imparada. Bosatrus si seis cumportaus mali, est berus, eis isballiau. Giustu. Però deu puru tengu sa responsabilidadi cosa mia. No, no, no tziedda, dda ses narendi, ca sa ca sa responsabilidadi de totu su chi eus fatu est sceti sa nostra est. Eh, de custa storia deu puru apu cumprendiu e apu cumprendiu sa letzioni. Apu cumprendiu ca sa vida est una sceti E no si podit bivi sempri pentzendi a rispramiai. A ita srebit su dinai chi no si ndi gosaus impari a chi no 'oleus beni? Eh, de imoi innantis bastat cun sa surima. Ma, ma tziedda, ma custu ita 'olit nai insaras? 'Olit nai ca su dinai est fatu po ddu spendi e candu est spendiu beni seu prus cuntentu puru. Est berus ca su gosu eternu dd'eus a tenni in su celu, candu Deus s'at a tzerriai, ma po cantu seus in custu mundu depeus circai de bivi beni cun su chi teneus. Giustu, don Agostinu? Tzia, fueddus santus, fueddus santus. Ma insaras, 'olit nai ca si comprat sa machina noa? E immoi noa? Mancai de segunda manu, no? Neri, e promitti ca no murrungias prus po su traballu cosa mia. E immoi, mai prus mai prus, no. Insoma, po calincuna borta lassamidda fai, seu abituada aici. No, est una bella. E immoi basta. Immoi ca apu biu ca seis beni intenzionaus, apu detzidiu de spritziri su dinai chi tengu allogau. Una partixedda dda lassu po mei, po bivi fintzas a candu Deus m'at a lassai. Una parti dd'ollu donai a don Agostinu, po arrangiai sa crabetura 'e sa crèsia. Gratzias, gratzias tzia Rosa, candu si narat sa Divina Provvidenza. Sì, deu cun praxèntzia ia a depi nai ca No ci fut importantzia Però mi tocat de nai ca ci fut importantzia e cumenti puru. Però no ddu nau certu a nomini miu, a nomini de totu is parrochianus. Ah, tu! Su dottore depit. Ah, no creu. Ah, un'atru chi 'olit dinai depit essi. Non dda beni puru. No, no, Agostino. Sa gruxi mia est arribada. Ita tenit Maria? Tocat intendi! Chi? Torrai grasi po is fueddus, eh! Lassadi ddu cantai, dona consillu. Cantadu, pagu pagu a su mancu arrexona chi no atru ti cumprendu. Is ant lassau sceti custa, s'atra ndi dd'ant furada. Ant lassau sceti custa. Custa ita? Ci ci cibudda. Non ci torrint li Nudda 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 nudda. Chi chi dd'ant furau totu nanti ma ma però custa mi dda papu deu e chi dda po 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 de baras. E boh, bonu pro rifetza, là! A fare a chi a mei puru tocat! Immoi mi ndi andu e biu poi a su bi a su Fai totu po si prantare cositedda e ndi dda furant totu. Tanti lassa chena conca cibudda. E mancu mali ca cun tres arrialis de tzia Rosa calincuna cosa dd'eus a fai. Eh ma a propositu. E poi totu s'atru si ddu pratzis bosatrus duus, poita ca s'at a serbiri po pesai sa familia chi promitu, eh. Beh, ita ndi narais? Mi parit ca diaici seus totu cuntentus, eh? Prus cuntentu de diaici, tzia Ca siat est totu sa vida chi abetamus custu momentu, ca immoi immoi chi est lompiu non mi parit mancu berus, non sciu mancu ita nai, ca si. Però, tzia, una cosa deu nci dda no sciu. E tocat intendi, Arturu. Ma su dinai, aundi ddu tenit cuau? Eh no, a prima si coiai e a pustis su dinai. Fintzas rima apu fatu. Brava, tzia Rosa. Sì, don Agostino, si narat cussu diciu in italianu. Ah, deu creu chi fusteti bollat nai che fidarsi è bene e non fidarsi è meglio. Propriu cussu. Però segundu mei si cumprendit mellus in sardu. Candu naraus ca musica pagada fait malu sonu. Giustu. Va, poni a fai sa cafetera. Bosatrus dd'agradesseis su cafei.